Bismillahirrahmanirrahim. Surat Zumar utawi bab terangno surat Zumar. Makiyatun te surat Zumar iku bangsa diturunno ning Mekah. Illa qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, kecuali ayat qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim. Al-ayat Madaniyatun utawi qul ya ibadiyal ladzina asrafu diturunno bangsa ning Madinah. Ya utawi surat Zumar Yuhom sundima wasakunalan bitungkuma bani ayatan-ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tanzilum minallahil aziz. Tanzilul kitabi minallahil azizil hakim. Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishal lahud-din. Ala lillahi dinul khalis. Walladzina ittakhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Innallaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun. Innallaha la yahdi man huwa kadhibun kafar. Tanzilul kitab utawi turune kitab rupane Quran. Mubtada te dawuh tanzilul kitab dadi mubtada. Iku minallahi saking Allah. Utai lapat Allah khobar jadi khobari mubtada. Sifatnya Allah al-azizi kang menangan dimudihi dan kerajaan Allah hakim kang bijak disudihi ing dalam tindak lampai Allah. Inna satun ingsun anzalna nuruna ingsun ila kamaring sira ya Muhammad wa Muhammad ingsun nuruna alkitab ing kitab. Oleh nuruna bil haqi lan hak. Manane hak iku ngendikan sesuai fakta iku hak. Muta'ali kunti dawa bil haqq ta'alluq bi anzala lan anzala. Fa'bud mongko nyembah sira apa hae apa. Nyembah maknane makrifat teng apa tapi nyembah apa. Oleh menyembah mukhlisan hale wong sing murnekno lagu maring apa ke murnekno adina ing agama utawa ing tatanan. Mbok murnekno minasirki saking unsur syirik niku. Muwahhidan tegese zat sing ngijekno sing mensucikan muwahhidan tegese wong sing nyuwajekno utawa sing bertauhid lagu maring ala lillahi iku tetep kagungane Allah adine uti agama al-khalis kang murni la yastahiqu kang ora haki wa adina al-khalis sapa weru liyane Allah menuti te waladina ta wong akeh ittakhadhu kang alap sapa ladina min duni sanging suyane Allah misale al-asnami ngalap ing berhala dialap diambil aulia yang piro-piro jadi kekasih atau jadi pilihan-pilihan pemimpin atau pilihan-pilihan kedekatan. Wa mutawi alladzina kufaru Makkah wa kafir-kafir Makkah zaman itu. Qalu ku padha ngucap sapa alladzina takhadhu min duni ngucape mana butuhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Mana butuh ora nyembah ingsun ing para berhala. Illa liqaribu kecuali ento marek napa para berhala na ing kita ila wa maring Allah zulfa lan parak tenan kurba tegese lan parak tenan masdarun lafaz zulfa iku masdar di makna takriban lan ing maknane lafaz takriban inna wa satamna Allah yahkumu ge keputusan inna wa satamna Allah iku yahkumu ge keputusan sapa Allah benagum antarané wong kafir wa benal muslimin ya keputusan sima ing dalam perkara umum kang utahe wong akeh sing dalam bayu yang talipuna iku saling pertentangan sapa wong akeh. In abridine saking urusan aku. Fa itu khidu mongko nglebono sapa wa ta'ala mukminin ing pira-pira mukmin dilebono aljannah ing swarga. Wal kafirin lan nglebono ing pira-pira wong kafir dilebono anara ing neraka. Inna wa satuna wa ta'ala iku layak diurang njono sapa wa manung wong kang teman kadipun pendusta. Berdusta fi nisbatil waladi dalam nisbat anak ilahi maring Allah. Kafar untuk wong akeh kafir ibadati lan nyembah man ghairu qori liyane Allah. Law aroda mau ngersano sapa apa ya ta kita ento ngalap sapa waladan ing anak. Kala qaul kowe oleh ngucap sapa kufar ittakhud. Ngalap sapa Ar-Rahman apa sing Rahman waladan ing anak. Lastofa dene milih sapa wa taala mimma sanging apa wae akhirku kang gawe sapa wa imma ma ing apa wae asal ngersano sapa wa imma. Wattakhadhu lan ngalap sapa apa ing mayasa waladan ing anak roman saliyane wong kang ucap sapa kafir al malaikatu banatu. Utai malaikat iku misale dianggap banatu wa uzair ismu wa masih. Subhanahu lan wa suci tenan tanzian kan bersina lagu maring Allah ditikhadil waladi saking ngalap anak.
Wa ta'awwa al-wahidu, wa ta'awwa al-wahidu kang ijen al-qaharu kang akeh maksane lekal kini maring makhluk ya Allah. Khalaqa gawe sapa wa ta'ala samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi oleh gawe bil haqqi lan hak. Muta'alliqun ta iki ku dawuh ta'alluq khalaqa lan khalaqa. Yukawiru nglebono sapa wa ta'ala itu kudu tegese nglebono sapa wa alaila ing wektu bengi dilebono ala nahari ing atase rina. Mulane faizi itu mongko tambah apa nahar. Wa yukawiru lan nglebono sapa wa nahara ing rina yukiru tegese nglebono sapa wa ing nahar ala laili ing atase bengi. Faizi itu mongko tambah apa lain. Wa sakhara lan ngatur sapa wa ta'ala samsa ing srengenge wal qamar lan rembulan. Kulun te saben-saben suci ku ya jeri kulo mako kulun fi falaki ing dalam cakra alane kulun garis orbit il falak. Li ajalin kedhe tempo musamar kang ditetokno. Iku liyaumil kiamat iki. Maring dina kiamat. Ala iki ngowo ta apa ala iki dadi menangan apa dibutuh sing kang menangan ala iki atas urusane apa. Al mutaqim ingkang nyiksa min adai sing boro-boro musuh apa. Al ghafar kang akeh nyepurane li auliya iki maring boro-boro kekasih apa. Sekolah kau min nafsi wahidah. Bersamaan mana nih ada kulaman. Sekolah kau gawe sopo taala kuming siro kabeh min nafsi saking jiwa atau saking materi wahidah dan kang siji ada natik si ada. Cuma cara mengkono digawe sopo taala min saking nafsi wahidah gawe sejajar yang pasangane Adam. Hawa atau si Hawa. Wa anzalalan nurun sopo taala lakum krono siro kabeh minal anami sing pira-pira kewan. Rupane al-ibili tegese unta wal baqari lan sapi wal ghanami lan wedhus wa dhani lan domba wal maisi lan wedhus niku wedhus kacang iki kuwi wedhus Jawa niku jenenge bahasa Arab napa mais wedhus apa jenenge wedhus kacang mosok kok ana nyolong kacang ora ora semua iki kuwi mana wong di wedhus iku kudu zakat kok sering mangan kacang e wong soalnya golek barang halal zaman akhir kemudian titik senengane mangan jagung itu angel-angel zaman akhir golek mangan itu kemudian gue sangger urip ngono zaman nyata aswat ana 8 pira-pira pasangan mingkulen iku saben-saben suci zaujane te pasangan loro zakaran disalanang wong salan gitu kama bayana kaya oleh jelasna sapa wa taala di suratil anam dalam surat anam ya hukum gawe sapa wa taala kuwi sira kabeh fi butuni umahatikum ing dalam wetenge mbok sira kabeh kholqon ing siji penciptaan min bati kholqin sause penciptaan liya. Misale nutufan pertama rupa mani summa alakon mongko nuli rupa segumpal darah summa nutufan terus summa alakon summa nutufan mongko nuli segumpal daging. Fidul matin kang pira-pira petengan salasin kang telu. Ya utawi fidul matin salas iku bil matut batni petenge jero peteng wis peteng. Wa bil matur rahimi petenge ning rahim. Wazul matul masyimah lan petenge jerone rahim cara Jawa maknane telanaan itu sing go apa sperma dadi wong soe bangsa iki dalikum tawi mengkono-mengkono zat sing iso nglakoni ku kabeh gawe iku kabeh apa rob hukum ya pangeran sira kabeh lalu kang tetep kedue apa almu kote kerajaan la ilaha ora ana pangeran kang hak wujud ilahu kecuali Fa'an natus rofun, maka kali kaya apa din inggono siro kabeh ibadati sangi nyembahani Allah ila ke ibadati wirihi mari nyembah dan Allah menurut terang bagian ini masalah surat Zumar ya Zumar maknanya kelompok apa? Kelompok, jadi nanti orang masuk surga itu berkelompok, orang masuk neraka juga berkelompok jadi wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati Zumar terus wasiqal ladzina kafaru napa wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati Zumara bi wasiqal ladzina kafaru ila jahannam napa Zumara sama-sama kita ini kelompok. Nah kemudian kelompok itu ya ada sisi positifnya yaitu rapati wedi bareng-bareng. Nah sisi negatifnya itu berkategori, no? Berkategori. Jadi misalnya ini cerita-cerita yang dunia wali. Ketika kita iman tuh kategorinya wong iman atau wong kafir? Wong iman. Kategori itu status. Sehingga apapun faseknya kita karena iman tetap diletakkan bareng wong sing iman. Itu dulu ukurannya. Yang kafir apapun soleh sosialnya tetap dikategorikan orang apa? Kafir. Apapun soleh sosialnya. Kemudian di internal kategorisasi itu, misalnya sama-sama mukmin, terus ada yang mukmin fasik, mukmin soleh, setengah soleh, mukmin
gaduh-gaduh, ada semacam-macam mau umat Islam atau Islam sing umat. Tapi itu tetap berkategori apa? Mau. Sampai harus percaya itu. Nah, terus ngendikane pangeran yaumanat kullu unasim bi imamihim, kemudian manusia itu tak panggil sesuai status itu, kemudian tak panggil pemimpinnya. Nah, di sini ulama ahli sunnah berpendapat makanya orang itu harus punya imamul madhab, imam dia yang diikuti dalam apa? Bermadhab, karena nanti yang bertanggung jawab itu imamnya. Jadi namanya masyhur guru yang ada di Bisri Abe Bamus. Karena ditakoki pangeran rombongan. Takoki ketuane apa? Itu sebetulnya bukan guyonannya Ki Bisri, itu guyonan dari Syekhona Khalil. Masyhur itu dulu Syekhona Khalil Bangkalan itu gurunya Mbah Hasyim Asy'ari. Kalau nalkin mayit sing wis mati ning kuburan. Ya ji aku sibuk sampai mulang, supaya nak ditakoki ngenteni aku. Jadi pangeran. Itu kayaknya bisa ditiru itu talqin apa? Misalnya pengen mati tapi aja mati sik. Yo teng kreting nak ditakoki muni ngenteni ketuane. Dan ini aku mati takoki pangeran yang muni ngenteni ketuaku. Misalnya bangun ngenteni ketuane sampai do Kanjeng Nabi. Pada Kanjeng Nabi mungkar nakir serawani. Jadi itu tak warai ya. Tapi nak kowe ra bakat keramat, muni ngono dijiotosi. Nah, kula pun punya sekian cara untuk mengalahkan malaikat. Sampai bisa neriru ijazah saya. Tapi itu syaratnya ngalim, agak berat. Itu ada kiai ditanya, marok juga itu jawabnya lucu. Sing mulang tauhid ning donya iku aku. Kowe ora tau mulang malah takok. Saya ini guru tauhid to. Nah, aku wis maca lagi Datul Awam. So poso ini saya nanti baca Jawharatul Tauhid. Karangannya Ibrahim Al-Laqani yang ngarai Mbah Mun. Jadi nanti puasa nanti saya. Karena untuk jawab malaikat. Guru tauhid ditakoki marok buka supaya punya peradaban, malaikat itu punya peradaban. So guru tauhid ditakoki. Itu sudah saya niatkan, sudah. Kamu nggak boleh mengingkari keramatnya para wali karena setelah mukjizat itu adanya keramat. Kayak Sayyidah Maryam. Makanya menurut mazhab Ahlussunnah kita harus diantara yang harus kamu imani adalah adanya keramat. Keramat itu di bawah mukjizat. Kalau mukjizat milik Nabi, kalau keramat milik para wali. Contoh paling gampang itu Maryam. Maryam itu nggak mungkin Nabi karena syaratnya Nabi harus lelaki. Tapi beliau punya keramat yang bahkan Nabi Zakaria itu ngakui keramatnya Maryam. Anna lagi hadza qalat dua minindillah. Karena Maryam itu selalu dapat makanan yang tidak wajar. Dan itu disebut keramat karena Maryam tidak mungkin berstatus apa? Karena beliau perempuan. Semua Nabi adalah kamu tidak usah protes secara gender, kenapa nggak boleh perempuan jadi nabi? Ya, malah ribet. Pas ngaji suwi, gue delok raine, aku ngaji kan ya jelas. Karena nggak mungkin nabi terus gak cantik, nggak boleh. Nabi jelek itu nggak boleh. Semua nabi kalau cowok ya ganteng. Andaikan perempuan ada nabi juga harus cantik. Nah, itu papa terus piye nak ngaji. Terus nanti bujur, sing wedok lurah, sing lanang kan pak lurah, sing wedok nabi, sing lanang. Panjang lah itu bisa itu. Saya kemarin itu baru senang sinau kitab tauhid yang dikarang orang-orang yang ahli matematika. Namanya Imam Amudi. Imam Amudi itu pakar matematika. Saya memang suka, maksud ilmu yang saya suka itu matematika karena eksak. Dia penulis matematika yang mirip aljabar. Dulu di antara penemuan matematika namanya Khwarizm yang menemukan apa? Aljabar angka 0 itu ya. Angka 0. Dulu itu orang nggak tahu kalau 1 ya 2. Imam Amudi ketika di depan Mungkar Nakir beberapa malaikat penguji itu Allah manggil ini kan orang itu sukanya ngarang usul fikih sama matematika sampai muridnya curiga ini masuk surga enggak guru saya itu karena nggak pernah ngajar tasawuf, nggak pernah torikoan, nggak tahu mujahadan semuanya dia itu. Kalau saya lebih surga kan pantas mulangi tafsir
Kan mosok guru tafsir mlebu neraka kaya iku. Kaya iku ora pantes itu. Nah muridnya ya pantes. Muridnya itu kaya ora pantes. Oh, sok guru tafsir kok. Ya nak mungkinnya mungkin, tapi kayaknya enggak maksudnya tuh. Kalau sama-sama mungkin yang bus warga juga mungkin. Ngapain milih mungkin yang rokok orang pegawaian tapi muridnya juga bisa ya ora pantes mungkin rokok ora pantes. Kok terus cilik ati gitu. Tapi luwih ora pantes iku guru. Ternyata Allah itu suka dan ini menurut saya sesuai hadis-hadis sahih meskipun tidak kontak ini. Saya ulang lagi. Allah itu lebih bangga dengan kita ketimbang dengan malaikat. Karena malaikat itu ada normalnya. Masyhur itu kata Allah, saya ini bangga dengan hamba-hamba saya. Terus kata malaikat dengan kita ya Allah, karena iman kita ini orisinil, melihat engkau langsung enggak. Bangkune kira iman wong ning ngarep kowe roh kekuatan, roh aras, roh kursi, roh alam malakut, alam jabar. Lalu siapa? Ya para nabi. Ya nabi tentu hebat, dia dapat wahyu dari saya. Tapi yaitu orang-orang yang enggak jelas kayak sampean, orang-orang yang enggak jelas. Tapi iman sama saya, padahal ya enggak ngerti saya. Kalau sampean kan ngerti Allah ya orang, ngerti nabi ya orang, ngerti swarga ya orang, ngerti neraka orang. Tapi wedine neraka itu nganti nangis, ya Allah, jangan sampai saya masuk neraka. Guayane ku koyo paham. Jadi ini yang dibanggakan Allah. Kalau malaikat sama nabi itu kan normal. Ya tentu Allah sangat bangga karena tapi kan ada unsur normalnya, Pak. Nah, tapi ada orang yang cara melihat Allah itu dengan ilmu matematika. Imam Amudi itu akhirnya dipanggil Allah ketika muridnya mimpi itu. Lalu engkau di mana guru? Allah perlakuan kepada engkau gimana? Penggaweannya ngomong matematika. Jadi dia itu guru matematika. Tapi mulang usul fikih. Tapi dulu guru itu gak digaji, itu tidak PNS, tidak ya guru saja, ikhlas ya. Karena tidak ingin umatnya Nabi bodoh. Nabi kan gak ingin kamu miskin terus mulang. Jadi itu beda sekali. Itu dulu itu dimana-mana dulu guru orang itu nak umat kaji Nabi bodoh. Kayak kalau nih guru tenang orang itu nak umat Nabi bodoh. Nah, kue kan gak mulang, orang itu nak kue miskin. Akhirnya gue lihat sing gaji, nak gajinya kurang ya pindah. Pokoknya itu ragu guru itu. Itu pekerja, no? Tapi ya apik lah dibang nyolong. Ya, tapi ya enggak kelasnya guru. Nanti guru itu ya orang yang selalu mengajar itu guru. Jadi gaji maupun tidak gaji. Kalau itu profesi, apa? Tapi ya baik. Imam Amudi itu ngipi, muridnya tuh ngipi itu. Malaikat dikumpulkan sama Allah. Terus ditanya sama Allah, ya Amudi, kamu kok tahu kalau saya Tuhan? Dan kalau apa kamu tahu kalau saya satu? Wahid itu satu. Kan tadi Allah mengingatkan saya ini Al-Wahidul Qahar, zat satu. Jadi Imam Amudi, ya malaikat Allah, hei para malaikat, kamu harus belajar matematika. Malaikat diam semua, karena asing kan. Matematika itu asing. Jadi betul, ini kisah wali. Sama kan gak wali, jadi rara ceritanya. Ini ada di kitab-kitab dan semua wali pasti tahu cerita itu. Kalau enggak ya enggak wali atau wali amatir baru latihan. Ya malaikat Allah, para malaikat. Nisbatus naini ilal wahid wasalis warrobe iku kan nisbatis naini ilal wahid. Wal wahid la nisbatalah fa innahu aslun. Kowe nak gawe angka mesti siji loro. Satu dulu. Setelah satu ada dua, ada tiga, ada 4 sampai 5. Jadi fanis batul khamsah ilal wahid awisnaini ilal wahid awisalas ilal wahid kullun ala haddin sawa. Amane jenenge angka itu satu dulu. Ana 5 ya kok 4, 4 kok 3, 3 kok 2, 2 kok 1. Jadi gak mungkin farul wujud ilama la nihayatallah itu padha wae kok tanis batasna ini ilal wahid. Mbok mau juta tuh jumlah miliatan tetap farul wahid, cabang dari angka 1. Malaikat orang iso jawab, pinter tenan iku. Awas pun, yo iku jenenge ulama aku dari matematika wae dadi tau tauhid. Akhirnya Allah ngendikan, ngono Pak mbok takoki marot juga. Ora aku direncana maca usul fikih karangan Imam Amudi. Nah, aku nglawan malaikat ngono sing malaikat. Nanti ditakoki, aku guru tauhid. Aku lah zaman sekolah teng MGS
GS madrasah sana, madrasah Bapak Ini Lukman. Bukan karena bocah pelajaran tauhid untuk papat, wah segitu gak ada swarga. Mergo tauhid jeb. Tapi angger sing tauhid untuk itu wong senajan to fikih 5 tak sawuk papat itu wah ada swarga. Nanti malaikat itu merujuk rapot ini. Jadi jari malaikat itu merujuk. Jadi nak rapotnya atau kita papat neraka, kau tahu kita jeblok merah. Ini nak tahu kita wolu. Nah ini kita tidak tahu malaikat itu apa merujuk rapot apa tidak sana. Tapi yang jelas di cerita keramat itu Allah itu bangga dengan argumen yang dibangun umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya masyhur itu Nabi ngendikan saya rindu pada ikhwani. Ikhwani itu teman. Terus sahabat pada ngendikan alasna ikhwana kaya Rasulullah. Bukankah kita ini temanmu? Lah dari Nabi, antum ashabi, kamu itu sahabat saya. Tapi saya rindu teman-teman saya. Siapa itu ya Rasulullah? Man amanabi walam yaroni. Mereka iman saya padahal tidak melihat saya. Itu Allah lebih rindu lagi. Dan Allah membanggakan hamba-hamba ini yang enggak jelas ini semua itu mengalahkan para malaikat. Tentu dalam konteks itu karena malaikat ketika iman ke wajar iman. Memang kamu tahu saya. Tapi umatnya Muhammad sudah ada ditunggoni Muhammad, tidak ditunggoni kekasih saya, tapi tetap iman pada saya. Lalu dengan cara apa? Dengan cara akalnya masing, termasuk yang ahli matematika. Nisbatusna ini ilal wahid wassalasa wal khamsa semuanya sama. Farul wahid, fal wahid wal aslu wal ghairul wahid farul asli. Fal kullu minal wahid. Malaikat semua itu. Karena semua angka masih dimulai dari ya wes. Akhirnya malaikat wis angka cek miliatan wis makhluk cek jumlahe miliatan ratusan miliar gak ono ngaruh tetep itu kabeh farul wahid dimulai dari al-wahid. Karena dia ahli matematika, dia berargumentasi tadi nisbatul isnen sampai salasa kabeh iku ning nisbate ning siji iku cabange maksudnya asal usulnya tetep. Ada banyak ulama nak gawe berguyonan buat tenan tapi ya rotok tenan tuh. Rotok tenan artinya ya coba imani tapi kudu berimani. Iku nak darani Quran dikumpulno ning Fatihah, Fatihah dikumpulno apa? Ning bismillah, bismillah dikumpulno ning ba. Ba iku mergo dadi nuqtatil wujud. Dadi ku ketok nak Quran minapa nggih. Nuqtatil wujud, titik wujud. Kowe gawe gambar serumit apapun mesti dimulai dari satu titik. Misalnya gambar apa ya? Gambar pesawat ceblok, cek buta, cek gambar rogen keriting misalnya. Tetap dimulai dari titik. Nah titik ini disebut nuqtatil wujud, apa? Nuqtatil wujud. Maka ba itu disingkat oleh ulama bi, kata ulama bi kana makana bi yakunu ma yakun. Jadi bi sebab ingsun kana makana karena saya sesuatu yang terjadi ya terjadi, yang wujud ya wujud. Wa bi yakunu ma yakun. Dan karena saya juga sesuatu yang akan wujud nanti akan. Berarti ba adalah nuqtatil wujud, awal daripada wujud. Tentu maksudnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah ini nuqtatil wujud. Nah, kenapa kita butuh angka 1 bukan angka 0? Karena 0 itu di matematika itu adamiyah. Sesuatu yang enggak ada kalau di depan. Kalau di belakang enggak apa-apa, dihilangkan. Tapi kalau di depan enggak bisa. Maksudnya 0 itu enggak boleh mendahului 1. Artinya gini, alam ini kadung maujud. Kalau alam ini kadung maujud enggak boleh diciptakan oleh 0, mesti diciptakan 1 atau yang wujud. Karena enggak mungkin sesuatu yang tidak wujud menciptakan yang wujud. Ya sudah, akhirnya berarti hadhil maujudat yang jumlahnya tidak terhingga ini dimulai dari 1 wujud. Sama angka 2, 3 seterusnya dimulai dari 1. Maka engkau ya Allah harus 1. Karena malaikat itu taslim. Sekarang itu sawang ngetikan, wong ini kok takoki marah juga. Malah diterangno malah pusing kira-kira gitu. Nah, umatnya Nabi itu orang yang paling bisa berlogika, terutama ulama-ulamanya, karena mewarisi dari para nabi. Karena kalau suwun jenengan nabi mati, pokoknya latihan tauhid mulai saiki sehingga pas sampai mati, itu pun benar. Misalnya latih saja ketika kita masih hidup normal gini, kita tidak tahu cara kita hidup.
Kita tidak tahu cara bekerjanya oksigen, kita tidak pernah tahu caranya bekerjanya jantung, paru-paru dan sebagainya. Kalau kita pengguna iya. Kalau tahu dengan makna tahu iya, tapi tidak dengan makna memulai dan menciptakan. Kadang kita sok tahu, wah sistem jantung gini-gini, maka kalau rusak bisa diring gini-gini. Tapi lagi-lagi pertanyaannya, sistem jantung begini-begini itu dari setelah ada apa kita yang menciptakan? Setelah ada, kita sebetulnya hanya menyaksikan. Nah artinya apa? Zaman kita hidup pun sebetulnya tidak pernah tahu cara hidup kita. Sama setelah kita mati juga nggak tahu caranya kita hidup lagi. Berarti hidup dan mati adalah sama. Ketika kita hidup ya tidak menentukan kehidupan kita. Ketika kita mati juga tidak menentukan kematian kita. Semuanya dalam kendali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya sudah, kalau kita dari nggak ada menjadi ada itu nyata. Jadi dari ada menjadi ada lagi pasti juga nyata. Itu disebut iman. Iman itu satu perangkat keyakinan yang berdasar ilmu. Maka saya bayangkan nanti kalau ketemu Allah itu umatnya Nabi itu paling nyaman, terutama sing gelem ngaji. Nah, sing gelem wiridan tok itu masih tidak cukup, sing gelem ngaji. Karena wiridan itu kan kalau tidak ada ngajinya itu kadang melahirkan khayal. Makanya ulama dulu itu nggak boleh muridnya wiridan sebelum ngaji karena ilmu itu dimulai dari nazar itu berpikir. Baru bisa menentukan Tuhan. Makanya awal wajib manusia itu kuling dulu madza fis samawati wal ardh. Kamu harus berpikir. Setelah berpikir makrifat. Setelah makrifat baru ilmu. Disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Baru bakas istighfar. Wastaghfir tidak. Istighfar kamu sah itu setelah tauhidnya benar. Tapi kalau kamu tauhidnya enggak benar lalu istighfar, kan berarti bilang gini, astagfirullah, saya minta ampun ya Allah. Terus di hatinya, Allah itu tenang tak fiktif. Kan kacau. Sah kamu istighfar setelah memastikan Allah adalah wajibil wujud. Jadi tetap semua itu badal ilah. Makanya fa'lam annahu la ilaha illallah baru wastaghfir, baru minta istighfar. Karena istighfar itu tidak sah sebelum benarnya kalimat tauhid yang bil ilmi dengan termasuk tadi tes-tesannya Imam Amudi di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Allah, Amudi tolong malaikat ajari tauhid yang jalur matematika. Sebagaimana kamu mengajarkan itu di dunia. Terus beliau jawab, ya malaikat Allah nisbatus naini wassalah sawarrofi ilal wahid kada wakada. Jadi kulun nisbatnya ilal wahid. Bu angka banyak kayak apa nisbatnya pasti ilal wahid. Fal wahid wal aslu, yang pokok adalah satu. Yang lainnya itu akhirnya malaikat yo sungguh mandu-mandu daripada kan belajar meneh sadok. Sadok sesuai swarga ribet ya, Bang. Aku termasuk ulama sing bejo. Kulo seneng matematika. Dan matematika Arab itu menurut saya lebih praktis daripada matematika sing program beda. Kulo ora seneng. Tapi saya betul, saya ini mboten sok nate lomba mbek umat ahli matematika. Iku menang kulo. Mereka pancen matematika Arab kuwi gampang. Anak kula nu sekolahnya sering juara matematika. Mergi nganggo matematika kelas mek matematika kulo. Kuwi praktis. Karena tadi kalau dalam bahasa Arab nak darani 2,5 itu rubul usyur ya Allah. Rubul usyur. Karena orang Arab itu ummi itu lugu. Jadi dibikin tahapan. Caranya piye? Rubul usyur 1/4 dari 1/10. Jadi misalnya 1 juta diusurkan dulu berarti 100. Setelah 100 dibagi 4, namanya berapa? 25. Berarti rubul usur 1/4 dari 1/10. Jadi di 1/10 dulu dari 1 juta, berarti berapa? 100 kali 100, 1/4-nya berarti 25. Nanti kalau 10 ya gitu, usurnya 10 berapa? 1. Ya, unsurnya 10 berapa? 1. Ya, terus rubulnya dari 1. Berarti propa. Nah, terus wong Arab itu sengaja difisikkan. Jadi kalau misalnya zakat zuhur kan antara usur dan isul usur. Kalau kamu bilang kan 1/20 sama 1/10. Ya zakatnya zuhur itu kan bisa 1/10 berarti per 100 kintal 10 kintal. Bisa 1/20 berarti berapa? 5 kintal. Kalau orang Arab enggak bilangnya usur berarti per 100 10 berarti namanya apa? Usur. Atau nisul usur berarti berapa? 5 karena usur itu
10. Berarti kalau unsur 5. Lah 5 dalam matematika modern disebut 1/20, yang 10 dianggap 1/10. Kalau orang Arab enggak, usyur atau nisful usyur. Jadi misalnya 1 juta, usyurnya berapa? 100. Separuhnya usyur 50. Berarti menurut sampean 50 tambah 1/20, yang 100 1/10. Tapi kalau orang Arab itu karena nggak mau mikir orang Arab, jadi itu justru bagus karena terus dibikin apa bertahap. Nah nanti kalau masalah yang fisik ya difisikkan, misalnya gini, rumah matematika. Sebenarnya ini gue tes ngarep ke pangeran gitu. Sebenarnya misalnya HP ini kan, kita warai matematika, Mustafa sudah serai soal matematika. Roy tasawuf ya, tentang tasawuf dulu gak mikir misalnya. Tapi akhir-akhir ini mungkin iso grup. Ngaku WA ra gue iki, kalau niku wis milih dunya ora pati ro. Dise ku tak sangka dene kancaku akhirat, jebule orang dunya kecewa aku dene. Ya wis ben aku. Misalnya HP ini satu kan. Iku mbok pro piro. Kalau orang Arab itu cara berpikir gini, di bab ghanimah itu di pro 5. Berarti HP ini dibayangkan dibagi 5. Nah yang satu bagian ini miliknya Allah dan Rasul. Ketika ini dibagi 5, satu bagian namanya apa? 1/5. Wa alamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumsahu. Ya sudah, Nabi dibagi 1/5. Setelah 1/5 ini hilang diambil Nabi dan Rasul, ya Allah dan Nabi dan Rasul itu, yang sisanya kan 4. Jenenge arba'atul akhmas, 4 dari pro 5. Nah yang 4 dari pro 5 itu dibagi para yang ikut perang. Wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa lillahi khumsuhu wa lirrasul wa lil qurba wa yatama wal masakin wa ibnis. Tapi kalau di bab zakat sesuatu itu dianggap 8, ya sudah HP ini langsung dibagi 8. Berarti pembagian persatunya sumun dianggap 1/8. Nanti di bab apa lagi dianggap 6, ya sudah ini dibagi 6. Jadi orang Arab itu cara berpikir lebih gampang. Karena membayangkan sesuatu itu difisikkan. Apa? Cara wong Jawa ngene, kowe duwe telo sak karung. Anak 5, ya di pro 5, anak 6 ya di pro 6. Dadi ana wong kok iso matematika yo goblok banget asline. Perkarane itu dong, wis iso matematika. Ya ate iku sok takon ngetes matematika ning pengiran. Di ngomong tasawuf ora tau mikir itu. Tasawuf ora mikir, asli mikir ya. Kulo yo ngoten. Kulo niku iso matematika termasuk baru kayak diulang Mbah Mun itu dulu yang ngajar tauhid saya itu Mbah Mun. Namanya kitab Al-Fusunul Hamidiyah. Iku sing arange wong modern, jenenge sinten? Napa Afandi sinten napa Abdul Hamid pokoke wong modern. Iku ning kitab tauhid itu digambar. Hadi nuqtatul wujud terus ana titik sitok. Terus ning kono ana titik pirang-pirang, tetep nisbatu kullin nuqat, semua titik ini nisbatnya tetep ilal asli, iku titik. Jadi wong ben gambarno kenapa alam ini kita aslikan dari sesuatu yang satu. Yang tentu itu kita namai Allah karena mbok kayak apa gambar elemennya tetap dimulai dari satu titik. Mbok angka sebanyak apapun ya dimulai dari satu. Ini pentingnya. Jadi semua ilmu itu mengarah tahu. Nah, kenapa kita butuh satu? Karena nggak mungkin alam yang wujud ini dimulai dari nol. Berarti nak dimulai dari nol sesuatu yang nggak ada menciptakan yang itu gendeng bareng, jelas gendeng, sarap ya. Gak kena diobatno. Dong ya. Lah mosok wong nerangno ngene terus sampeyan cek ditakoki marah buka. Ngene aku yo ora direncana jawab. Wis pokoke lha iku sampeyan nak ulama tertentu mbek pangeran malah kon presentasi. Oh gak keren to ya. Saya presentasi. Jadi orang sesuai makome di sini wong mosok guru tafsir terus. Jadi Imam Mudi iki cerita wong keramat sampean ora usah GR ngalami ngono ora ngarah tak jam. Diajuti malaikat iki saya aku yakin. Karena malaikat itu ya kepengin di kegiatan. Kan mungkar nakir terus kadung nyekel godam. Mosok nganggur kan. Dene ya ora trimo maksudnya iku hobi, nutuk iku hobi. Tapi nanti nak Allah itu mencintai ulama,
dan pasti mencintai ulama dan itu pasti wali. Ala inna auliya wa la khaufun alaihim wa lahum. Para wali itu pasti tidak ada ketakutan. Kalau dia mungkar nangkir seperti itu berarti ada rasa takut. Ada wali dijamin tidak takut. Itu masyhur itu keramatnya Imam Amudi. Dia termasuk ulama yang keramat lewat jalur matematik. Nah, Imam Sibawai kan lebih membingungkan malaikat. Ya sama, Imam Sibawai muridnya juga tanya, wong gak main ngomong nahwu terus piye? Masyhur, kalau marah juga, malaikatnya takut. Ini kuman mau usul nopo istighfar. Wah, paten nopo enggak malaikat mengaji alfiyah. Kita kok marah juga. Allah itu zat yang paling araful ma'arif. Jadi zat yang harus diketahui itu Allah. Kok nanti ditakoni iku piye? Cerita malih kok lucu. Nah, Rabbi Adawiyah malah parah meneh. Marah juga. Ya Allah, ini habamu siapa lagi? Zat yang paling saya kenal, yang semua orang harusnya kenal. Malah ini masih tanya siapa. Malah parah meneh. Zat sejelas engkau dan engkau zat yang paling jelas. Kemudian masih ada yang tanya engkau ini siapa? Nangis deh, kecewa deh. Wong Allah zat sejelas itu masih ada yang apa? Ya lucu tuh. Misalnya ini contoh gampang-gampang. Sing ngaji tafsir Jalalain ini kan mesti ngerah aku kabeh takok. Gus Bahar iku sapa kan lucu. Lah saiki Allah ku zat paling penting ning donya lan ning akhirat. Mergo pemilik alam semesta. Terus ana sing takok Allah iku sapa? Aneh gak? Dong ya maksudnya logikanya. Nangis ya Allah, dan sejelas engkau kemudian masih ada yang tanya. Itu cerita wali maksudnya kan ada wali orang pati paham. Nah, apa nak sing itu, wah cerita itu enggak benar. Kuwi ora dadi wali sik lagi protes. Engko metu ya aku. Cukup protes sik. Enggak mungkin. Alam iki wae pangeran rawekmu. Kowe darane ora mungkin berarti ngilani kekuasaane bocah dong. Dong paham. Kemilah dadi wali dadi wong biasa ngadepi pertanyaan marbuka. Apa milih latihan wae mau 5 wae. Marbuka Allah, Muhammad Nabi juga Muhammad. Terus pertanyaan ketiga apa? Sini ini pinter ya, Pak. Piro? Ini mudin ya. Pertanyaan ketiga Marbuka Muhammad Nabi juga Imam Kasih apa kiblat terus? Apa wala-wala boleh ning pertanyaan itu? Apa kan? Mungkin. Marbuka Nabi kitab Abuka. Iya bapak penting. Cuma untungnya ra kanggo bapakmu ya. Kan kon jawab Nabi Ibrahim. Itu keren. Lan kena ragus ning donya sampeyan ning mungkar nangkir aman. Ora usah ndure Gus. Man Abuka Ibrahim. Sama nih. Kiblat. Coba apa kok? Bahaya itu. Ya juti lho kalau malaikat itu. Halo? Nomor berapa? Masa ana dhewe? Oh. Urutane marbuka. Sudah meyakinkan. Kalau ini buatan guyon, jadi kalau niati, memang pertanyaan malaikat itu wajib terjadi, tapi tetap wae kowe kudu yakin bahwa wali-wali itu diperlakukan khusus karena Allah ngendikan ala inna auliya wahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun lahumul alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya fil akhirah. Sehingga wali itu tidak punya ketakutan baik di dunia maupun di akhirat. Kalau gambaran mungkar nakir seperti itu berarti wali itu punya ketakutan. Maka cerita mungkar nakir seperti itu menghadapi yang umumnya orang ya kan ya ora kebayang, mosok kanjeng Nabi takoki waman Nabi juga. Iku aneh-aneh kok. Ya tentu kan proporsional, tentu Nabi Muhammad enggak ngalami itu, para sahabat, para wali yang enggak alami. Kalaupun ada ya prosedur. Masyhur itu. Ya jadi ngaji itu harus hafal. Tapi yang saya mengenang adalah hadisnya Nabi tadi. Saya itu rindu sama ikhwani. Ketika sahabat bilang, bukankah kita ikhwanaka ya Rasulullah, alasna ikhwanaka. Yang disebut Nabi al-Tuba liman amanabi wa lam yaroni. Bejo banget, wong sing iman be aku padahal tidak melihat aku. Ternyata Allah juga gitu. Allah membanggakan umatnya Muhammad, umatnya kekasihnya Muhammad yang tidak melihat Allah langsung tapi iman kepada. Caranya apa ya tadi dengan sekian perangkat ilmu.
nisbatusnen wasalasa wal arba ila al-malihah adalah tetap nisbatin pada satu. As-satu wal al-aslu. Berarti Allah al-wahidul qahhar. Ya semuanya lah terserah. Penting mengarah pada zat sing satu. Jadi itu wajibil. Artinya apa? Kalau ada teori kok Tuhan 3 atau 4 atau apa, itu aneh. Tetap nanti kalau Tuhan 2, 3, hadasani yang kedua ini nisbatnya ke satu. Tetap ujung-ujungnya kembali ke satu. Al-aslu tetap satu. Nah satu itu ada yang mengistilahkan nuqtatil wujud titik. Nah itu sing diimplementasikan di titiknya ba. Mulane ku ketok nak Quran iku minangka. Tekan bismillah kok ora dimulai huruf ain tasin tapi dimulai ba. Paham ya, terus kabeh ku ngetokno mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ngaji ben roh. Bismillah dimulai dari ba. Ba itu nuqtatil wujud titik. Berarti bi kana makana wa bi yakunu maya. Wong kudu yakin subhana wa wahul wahidul qahhar. Kok latihan. In takfuru fa innallaha ghaniyun ankum. In takfuru lamun dadi kafir sira kabeh, melakukan kekafiran sira kabeh. Kowe nak kafir ora usah kumul luhur terus apa rugi ya ora fa innallaha. Monggo satemene wa ta'ala ghaniyun wa dat sing semuge angkum sang sira kabeh. Walayar dolan orang ngersano sapa wal ibadi maring pira-pira kawulane Allah orang ngersano ora rido al-kufra ing kekafiran. Wa in arada senajan ngersano sapa wa ing al-kufra min ba'di sange sebagiane. Wa in taskuru lamun nyukuri sira kabeh ki nyukuri Allah ing Allah. Ciri utama syukur fatu minu mongko iman sira kabeh. Yardoh mongko rido sapa wa ing syukur utawa ing iman. Disukuni hak lan sukune hak yardoh wa dhammiha lan dumai hak. Ma isbain serta isba berarti normal wa intasyukuru yardohu lakum wa dunihi lan tampo isba kados kira kita nama wa intasyukuru yardohu lakum. Jadi di kiraannya asim mat silah yang aneh itu kan hanya dua. Ya yardohu lakum kalian wa yakhlud fihi muhana. Di kiraannya asim mat silah mat dari domir yang aneh berapa? Dua. Gini ku tenggene surat Furqan gitu. Mestinya normalnya kan fihi itu pendek, tapi di surat Furqan apa? Wa yakhlud fihi muhana hanya dibaca apa? Panjang. Terus sama yardohu normalnya setelah fathah kan bunyinya panjang, tapi dibaca apa? Wa in tashkuru yardohu lakum. Napa? Yardohu lakum dibaca apa? Pendek. Lakum maring sira kabeh. Wala tasirun ora iso nanggung apa nafsu awawan wasiratun kang dosa wisra ukhra ing nasibe dosane awawan sing dia wisra nafsin ukhra. Ela tahmilu tegese ora nanggung apa nafsun ing bisa. Sumaira rabbikum mongko nuli marang pengiran sira kabeh marjikum dibali sira kabeh. Ayu nabi mongko nyritano sapa wa kum sira kabeh marang kuntung kang sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh. Ana kula cita-citane nak teng swarga lah ben ngaji. Mbayang ngono niku amen ape widadari terus koyo canom wae dadi. Nak kowe kepen widadari lha ngono bojomu wis sakarep-karep kowe. Wae lek cerewet terus pancen kowe wajib mlebu swarga mergo ben terobati yo. Wis melarat bojone elek cerewet. Wis nek mlebu swarga terus piye terus penderitaan ini akhirnya kapan? Kowe kudu mlebu swarga. Mas wargane gelem ora lo dirayu dadi semuanya walhasil itu menuju swarga. Jadi keramate wali-wali niku ada wali ku seneng salat, sange senenge salat iku bareng ditawani pangeran mlebu swarga takoni situ. Ya Allah di surga itu ada salat enggak? Kalau enggak ada saya enggak usah masuk surga. Nah kowe kan gak sok padha mlebu swarga mergo ora wajib salat. Dadi kowe jan guling tenan. Dadi kawalan apa boleh. Dadi kowe nganggep salat itu problem. Wae turu tangi salat, panas-panas zuhur. Dadi kowe senenge swarga ku ape kelon ape ora usah salat. Dadi kowe mlebu swarga ku pantese ora mlebu. Mergo ibadah anggap prok. Dadi gamane pangeranmu cara protes ning kowe. Lah kowe ku pangerane iku aku. Kok nyembah aku mbok anggap prok. Dadi pantese kowe ora mlebu swarga dari sisi ini. Mergo kepengin mlebu swarga nang kelon nang ora. Kepengin kan rasa sholat, rasa poso, rasa kerja. Jadi utak kamu elek banget.
Maksudnya iki orang ngritik ya, vulgar ae biasa ae. Nak wali ku ora dadi bayangno. Gusti, mosok teng swarga terus sampean mbek bidadari terus kelon sik. Enake teng bumi niku makhluk. Angsal salat Gusti. Dadi takokane angsal salat. Ora mboten enten salat. Kulo bayangno swarga terus gak ngaji tauhid itu rasane piye maksudnya ku. Nah, sampean wis serang arah ngaji aku nah wis sekono nak ABB bidadari sing kritik ora roh pokoke sing ayu lah. Mergo beda pikirane wali mek ra wali ku beda. Ya kowe ora usah takok, pikirane piye engko nak wali ro dhewe wis ora usah takok. Saya tuh punya sekian contoh wali. Saya punya kitab banyak tentang wali. Memang untuk jadi wali itu harus belajar juga kitab-kitab wali. Kalau jadi wali baca kopen gue kan lucu. Aduh. Itu ada wali itu mau mati itu nangis. Ditanya sama kalau wali itu kan mengalami satu kasus. Kenapa kamu nangis? Ya Allah, kalau setelah mati itu saya di kuburan. Lalu gimana saya sholat? Saya minta satu hal. Saya diberi hak sholat ketika di kuburan. Itu di antara wali yang bisa sholat di kuburan itu ada banyak. Di antaranya setelah meninggal banyak orang yang menyaksikan dia sholat di kuburan. Dan itu diantaranya ashabu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena dia nangis ya Allah. Kiamat ijek suwi ini kuburan itu apa wae maksudnya. Kan jarene nak soleh-soleh kan kon turu. Dene kan wali mosok ora turu ngenteni kiamat. Mbok ngelilir rong kiamat, ngelilirne urung apa. Apa meneh nak ngelilir anak putune utange akeh kan sumpek. Apa meneh anak putune rebutan apa? Mari. Ngono ku nak alpat gak apa-apa, mok sawah sithik. Gak sumbut blas apa? Rebutan Mercy Alphard ini keren apa? Sawah sak petak direbut. Wis ngono demi bojone elek misal. Demi bojone elek kok tukaran mbek dulur. Nek bojone wahyu artis rada pantes ngono tukaran mbek dulur. Sumbut bojone elek demi bojone tukaran ambek dulur. Demi warisan sing saedeng sasen wis keliru kabeh. Nabi Musa, makanya kalau percaya tenan, kalau percaya sak percaya nak kaji Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi tenan. Lho kowe yo iman, cuma cara iman mbek aku beda. Kelas yo beda. Yo pantes pitung guru itu padha piye. Maksudnya kok ora urusan sombong, pancen pantese beda. Mosok guru mbek murid bate padha. Bangun guru TK kok. Aku kadang-kadang mikir, kena apa Kanjeng Nabi badhe mi'raj iku kenangane mbek para nabi kok sholat. Jadi neng masjid Aqsa ya sholat. Watakot dam tali sholat, ya Nabi sholat. Terus kemudian Nabi diminta jadi imam. Hubungannya sholat. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, waro'aitu Musa qa'iman yusolli tahtal kasibil ahmar. Saya melihat Musa ketika aku mi'raj, dia sholat di kuburannya. Kuburannya itu ada gundukan merah. Tahtal kasibil ahmar. Walaupun tuhunani kala uritukum kata Nabi. Kalau saya di kawasan itu pasti kamu tak tunjukkan kuburannya Musa. Itu waro'aitu qa'iman yusolli. Aku hampir ketemu Musa tak parani ya pas sholat. Nabi Ibrahim ya pas sholat. Jadi mereka itu bayangkan ngenteni kiamat terus. Ora ke grup mos yakin ora. Ora ono wali kok gawe grup. Opo iku. Tapi ora dosa ora biasa. Pusing ngadepno jamaah kuwi ribet teh. Ya tapi pancen pantese aku yo ora ben ono bedane mek canom. Lha kula bayangan nek mati ora iso bayang sakjane kuburan saya apa-apa. Terus mau turu ngetangi jebule urung kiamatan. Apa meneh nang kabar nek anak putune utange oke. Malah pusing menang sepupu anak putu tukaran rebutan warisan demi bojo. Dene. Lah meneh anak padha banter. Aku tiga dari ibu-ibu sing elek. Gus wong lanang kok ada ngenyak-ngenyak bojo elek. Apa dene ganteng? Ternyata ya enggak terima juga. Ternyata ada perlawanan, wah. Ya bagus saya supaya imbang, wah. Lho aku nek ana wedok ora seneng sing lanang ku seneng, tak dukung. Mergo sing lanang yo hakikate ora pasti seneng. Dadi bentuk apa perlang? Kok enak dene rapati seneng tapi sing wedok seneng mati.
itu enggak bagus, enggak seimbang. Sing lanang kan ngeluh bojo kok elek ngene yo. Lah sing wedok tak dongakno ya punya perasaan yang sama supaya imbang. Ben muadalah ben apa? Seimbang. Kulo sering dijak ngrasani ibu-ibu. Gus bojo kula kuwandane wong lanang gak kodak ngene-ngene. Sing lanang udah bareng rasane ngono ning arepku. Karena jenis tokoh kan biasa nggo laporan-laporan. Mau tak dukung mesti sing wedok. Nggih Bu, jenengan harus berani. Kurang ajar wong lanang itu. Supaya ada perlawanan. Kalau enggak kan enak wis sing lanang dan bojo kula Gus wis elek cerewet sing wedok tak marahi. Nganggur turu. Supaya imbang. Bahwa jazau sayiatum iswa. Kalau ada keburukan harus dilawan lah supaya seimbang. Aku tambah tua, tambah iman Nabi Muhammad SAW jadi Nabi tenan. Lu gak mungkin. Nabi tentu gak punya trik, gak niat khilah. Di mana-mana Nabi itu ummi, mesti lugu. Tapi Nabi ngendikan, aku mi'raj, aku ketemu mau Nabi sholat. Ning dhuwur kenanganku ya. Sakwise aku usul, maksudnya ngerti tenan nak pangeran ku Allah. Ya ngerti tenan hiburan terbaik hambanya adalah sholat aku. Saiki sampean bayangno. Widadari ku piye ya kaya apa ayune iku makhluk sing diciptakno. Kaya apa enake kelon kebutuhan nafsu. Piye-piye kelon kebutuhan. Masalahe kita itu duwe rohani, ora nafsu. Rohani kita iku mau ta'alluqe mbek Allah Subhanahu. Dadi kek sembayangno swarga kelon terus. Nak kowe iso bayang aku ora iso yakin iso. Lho nak kowe wis ngono-ngono lah, makommu wis ngono. Wis tok kono tok wis. Mau tak golekno kamar mojok ning swarga. Sentang olehmu kelon wis makommu wis tok kono. Wes kira sapro. Nah aku ora iso bayang yakin. Sampai jari Muhammad bin Idris Imam Syafi'i. Ya Muhammad bin Idris. Umpama ning swarga iku aku ora iso delok pangeran tok ora mlebu swarga. Terus e opo ae ning swarga. Jadi laulam yu'min Muhammad bin Idris bi ru'yatillah aku ora usah mlebu swarga. E opo ae. Karena rohaninya pasti berontak. Lu ngaku mlebu swarga mergo nyembah Allah. Yo ngerti swarga wae apa ora ketemu sing duwe. Gamane ngono. Kamen ketemu. Ojo itu anu widadari bahasa-bahasa. Widadari lah kok kasaran. Nak kowe kan gak tau bangun. Suwono langsung golek kamar. Nah aku ora dok kok iso. Rohani kita di mana wong? Ya yo mlebu swarga ora ono sing duwe. Sing duwe to. Terus kowe ora kepengin ketemu sing duwe. Kok bidadari semua ayu semua trauma bojo elek. Dendammu kan wis sawi. Mulane gak kebayang. Mulane wong saleh-saleh iku bayangane swarga piye? Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Tapi nak kowe ya swakurun ain. Kamsalil luluil pokoknya sing bangsa inna ansa'na guna insa'a faja'alna guna badi kumpuli dadi perawan meneh nak mulang wis ngono nanti kiai ini mbek ngiler kok bayangno sing ngiler-ngiler iku perlu dicurigai iku bojone elek tapi nganti ngono bayangno wong ayu kok nganti ngono iku bojone elek tapi lah bojone ayu nerangno tenang wae maksudnya aman apa aman iki ra nyindir tenan iki jadi ketara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yen nabi tenan. Kaya apa nabi cerita sejarah Mi'raj. Ketemu malaikat ning Masjid Aqsa ngene apa? Salat. Ketemu sapa iki? Wa ra'aitu Musa qa'iman yusolli tahtal katibil ahmar. Katib itu gundukan ahmar itu kemerah-merah. Dan zaman kalau ke Yerusalem itu di antara tempat yang dianggap makamnya Musa adalah ada gundukan merah. Itu ya sholat. Jadi kemarin ngenteni Nabi ya sholat. Sehingga karena Nabi itu sering cerita sholat sampai sahabat ya Allah saya minta satu hal setelah saya mati minggu kiamat itu saya beri hak sholat. Juga masyhur ada sahabat lain yang main ke situ dianggap ana wong murid bergodene iku kudanan terus ke situ dianggap ana kancane. Jadi wong wis gak putus. Ya sholat iku kuburan. Sok ana kancane. Jebul iku wong wis mati. Aku ya mlayu cek. Jadi terus ada era tabiin yang gitu, kok iman yusol. Nah, semoga sampai akhir zaman ada orang-orang punya karena piye-piye fakta kita itu tidak hanya syahwaniyah, unsur sahabat. Fakta kita ini punya rohaniyah dan rohani kita pasti berontak kalau tidak ketemu Allah Subhanahu wa taala.
Makanya disebut fa'amma in kana minal muqarrabin farohu wariyhan. Itu enggak ada gambarannya. Orang yang terlalu dekat sama Allah itu surganya farohu wariyhan. Semua alamnya itu berbau roh. Lah nek sing koyo kowe kan ashabil yamin, umpama kowe mlebu swarga iku makome ashabil. Kowe wis mokoke mangan wa faqihatin katsira la maqtu'ati bar mangan apel, mangan durian, semua mangan opo ya dipangan. Wes pokoke mangan kuwi ngono. Simbah. Iku sebenarnya dua kok pojok. Tapi ya apik terus swarga no. Tapi swargane orang-orang spesial itu malah enaroat wala uduna samiat wala khatara ala qalbi bashar. Ono kiye sing maca malah enaroat wala uduna samiat itu sama ya kan Allah itu bisa lah kalau diulang-ulang itu bisa ngamal, bisa ilghah. Jadi kurang bayang wis tak warai sampean. Kerinduan kita terhadap Allah itu luar biasa karena kita punya ruh. Kalau kita ketemu orang di rumahnya ingin ketemu yang punya, tentu kita di surga ingin ketemu yang punya. Makanya Allah menjanjikan surga itu luar biasa. Wujuh yauma idzin nadhira ila rabbiha. Nah, karena logikanya mosok sing dia ora ketemu. Itu kerinduan al-muqarrabin. Makanya dungane Nabi melihat Allah bukrota wa asila. Para wali semuanya gitu. Lah kowe ra wali bae ora tau dungo. Dungo ya Allah. Bojo sing elek gentos itu. Gentos itu no. Swarga. Maksud iku digenti apa dipermak ora. Nah digenti berarti bojomu mlebu neraka terus digenti. Nah bojomu mlebu swarga dipermak ora. Ya notone rada angel sampe elek terus. Tapi pengeran kun fayakun ya tetap gampang, tapi asline ya rada ribet kan. Karena ngirim potong sini kan terlalu 100%. Nah, aslinya aja kan mulai stok ini, nak sing melek kan aslinya ya repot, tapi Allah la kulli syai'in qadir. Itu kalau suwun kita latih, itu harus dilatih. Kita tetap punya alam roh. Ya bukti gampang gini. Saenak-enake jima misalnya, atau saenak-enake tidur. Apa pernah menandingi misalnya enake anak itu loro terus mari. Makanya ada ulama ditanyakan, nikmat itu apa? Nikmatnya punya anak itu apa? Jawabnya ulama itu lucu. Melihat dia sakit, kemudian dia sembuh. Melihat dia hilang, misalnya terus pulang. Artinya ulama itu mau ngomong, ada nikmat yang mengalahkan jima, mengalahkan hubungan intim. Kayak apa senangnya kamu, misalnya punya ibu sakit, terus sembuh, punya anak sakit. Artinya ada nikmat rohani yang mengalahkan nikmatul jima. Tapi kita ini terlalu bodoh, pemuja jima. Omong nasi bojone elek kan barang nuru. Widadari terus. Oh semua kalau jenenge ning dunya dendam. Artinya gini. Andaikan ya tentu kita tidak ingin ngalami. Andaikan kita anak hilang atau ada anak loro sing kritis terus sembuh. Nikmat itu, nikmat kesenangan kamu melihat anak sembuh dengan nikmatul wiqah atau jima itu nikmat mana kira? Nikmat melihat anak sembuh dari koma. Nah, artinya apa? Ada nikmat yang sebetulnya ada urusan dengan biologis atau syahwat. Nah kadang-kadang kalau kita tidak punya analogi gini, mosok lah nikmat yang swarga, sholat itu sak dhuwure nikmate jima. Kowe kan ra iso bayangno. Kenal tak temis. Ngeres ngono maksud apa ngomong ngono kok angel orang kowe. Aku kuwatir kowe ora paham, mergo ketoke ora paham lho maksudnya kowe ning ati mosok Gus nikmate sholat malah ngeloni. Aku roh ketemu makome jek ngono. Dong ya. Suudon sing terbukti ya maksudnya. Lah iku pengen kowe paham, oh. Bagi wong sing wis ning alam rohani, salat itu di atas. Sampeyan tak critakne, ya gak mungkin mbok tiru Kanjeng Nabi. Sayyidah Aisyah ayu garwane Nabi. Iku Nabi wis kepengin tahajud. Iku yo ning kamare Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah tiru ning ngarepe. Ayu, no. Kowe ora ngaras do tahajud yakin. Nabi tetap dengan santainya tetap tahajud, tetap nangis. Sampai kenangannya Sayyidah Aisyah. Nak Nabi ngadeg sikilku tak blojorno. Nak Nabi besujud tak ingkar. Jadi Nabi nak selang pangeran ini ning ngarepe Sayyidah Aisyah tetap salat. Kowe bojone elek ora kok bertahajud. Kok iso? Ayo foto iso lali. Kepake wes. Aku ya. Apa meneh nak mumpung gelem malah aduh ora tahajud.
Tapi ya ngono iku sampe wae. Tetep kanggo kowe wis sampe wae makome wis. Cuma aku kepengin nerangno kowe, kuwatirku kene ati protes mosok lho. Ning swarga jek kepengin salat koyo ora ono widadari ae. Utek temen iku mareni iku kowe ngono maksude. Ora kowe ora usah bayangno wali ku kaya kowe. Mau butuhku kowe memahami, ora kudu nglakoni. Barang mukhal dibakas wae. Tapi kula piyambak setuju mek wali-wali sing ngene iku. Kula bayangno lah rohani saya akan tersiksa ketika orang ketemu Allah. Karena kita tidak hanya punya sahabat tapi punya sekamane. Kita bojo ayu kepengin kelon. Terus pas iku ana kabar anakmu lara. Tetap kami itu berontak, tetap ingin memastikan dapat kamar yang baik, dapat pelayanan kesehatan yang tentu nikmatnya jima ini sudah terkurangi, bahkan bisa saja di-cancel. Artinya ada sekian contoh di mana alam rohani itu mengalahkan alam jasmani. Sama kerinduan kita pada Allah itu memaksa kita nak roh melihat Allah di surga itu tersiksa. Kita dari kok sik sementing sowan pengiran. Nah, aku ngene kok ijek potongane ra paham, terlalu wis tak gekno analogiku kias. Wis saiki dong. Dong. Berarti sholat sik apa kelon sik? Aja sholat sik. Miladi sholat sik. Soalnya melani swarga pengiran gabaro berulang-ulang. Ono swarga kelas umum. Iku visi tri makhdud wa talhim mandud wa dilim mamdud wa ma'i masku wa faqiyatin katsira la maqtu'ati wa la mamnu'a furushim. Wah, tapi ono swarga sing gambarane Allah faroikum. Alamnya semuanya. Ada swarga sing digambar Allah meneh da'wahum fiya subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi di surga pun nyamannya ya kalau baca tasbih, baca tahmid. Nah, kowe kan mosok ning swarga cek wiridan. Ya aku istighosa sak jam gringgingen. Tekan aku istirahat ning swarga kok ono acara opo? Dadi kalau kowe puji rahasia ae maksudnya. Allah Karim muga disepuro. Ora disepuro ya wis kelakuan ngene. Tapi tak dengar disepuro, muga disepuro. Sentak oleh Muhammad pokoke tak dengar. Kelakuan ngono iku piye? Ya tapi ke ilmu, ya gue cocok rata cocok kudu botong. Coba PPK ra ngalami terus ingkar itu tidak boleh. Ilmu harus kita terima. Meskipun makom kita ada di sini. Tapi kita punya contoh betapa alam rohani itu penting. Itu tadi. Ada ulama ditanya nikmatnya punya anak. Jadi nikmat tertinggi misalnya anak pulau terus sembuh. Kayak apa? Misalnya anak kamu kritis kemudian sembuh itu ngalahkan nikmat punya alpat, punya istri cantik, punya apa saja. Artinya apa? Kita punya kebutuhan rohani yang terpuaskan. Sama, kita ini rindu sama Allah, Zat yang menggaji kita, ngasih uang kita, ngasih rezeki, ngasih oksigen, yang memfasilitasi bumi, air. Kemudian kita tidak pernah ketemu. Di surga adalah tempat terbaik untuk Zat terbaik, terus diberi hak melihat. Makanya ketika Allah ngendikan di surga itu kamu bisa melihat Allah, itu nikmat yang enggak terkirakan. Makanya semua ulama itu ngawat nadur ila wajhikal karim dan semoga aku mendapat hak melihat wajahmu ya Allah. Nah tapi kui kan alami syahwaniyah, alam awal sahabat trauma bocor rapati aku wah itu mangkel dendam maksudnya. Soalnya melarat tagihan akeh. Wih ya di sini swarga mau dendam maksudnya ben berakhir. Jebule sing ngutangi kowe ketemu ning swarga. Wagen mana? Kongkor aku ketemu sama kamu. Lagi. Ketemu dia kolektor. Kolektor yang iya dihisap sih dengan aku. Dia kolektor itu dihisap, sing utang nggak bayar ya. Bisa. Jadi nggak tertahan yang masar. Aku liwat, tak liwati wae. Moga nyafaati piye wong utangmu dhewe kok ngene. Adipati ae. Bohong. Wis kala tresna. Inna usatana wa ta'ala wa alimun tasing bisa disudur lan apa sing ana ning ati bima fil qulub.
Wa idza masalah nalikane mekenani alinsana ing manusa apa ail kafir tegese wong sing mentale kafir apa turun bahaya. Tentu orang mungkin tidak akan berperilaku seperti ini. Tidak mengko donga sapa insan robahum ing pangeran insan. Iki Imam Suyuti nafsir insan ail kafir. Manane tadorra tegese tadorra sapa wong BPDP sapa wong muniban kali wong sing bali rojian tegese bali ilahi maring Allah. Jadi nak pas ono madorot, ono masalah oleh DPDP yang pangeran tenan, tapi semua indah kawala. Kemudian nalikane mbak kenapa merubah sapa Allah, manane membalikkan keadaan sapa Allah kemarin matan ini nikmat. Lu ing nikmatan. Kemudian ketika dia dikasih nikmat, atau tegese paring sapa Allah ing insan diparingi nikmat in aman ing kenikmatan minu sange Allah tapi nasya mengkolari sapa man taruh tegese ninggal sapa man. Maing perkara kana kang ono sapa man ya tau bingung sapa man ya tadoro ilahi maring man. Niko budang sedhi. Bahwa iman sing ditinggalno iku Allah. Sama mengkoti maknane mau iman enggal maknane iman. Maksudnya ketika nikmat sudah dikasihkan ke dia, maka dia lupa orang yang pernah dimintai. Maksudnya zat yang pernah dimintai yaitu Allah Subhanahu. Jadi kamane pas marat eling, pas ugela, tapi malah wajah alalan kaya sapa man lillahi maring wa andadan biro-biro syari konan suraka atase biro-biro sebutan. Liadillah. Nah kira kita liadillah. Wajah ala lillahi andadan liutillah ansabili, tapi ada sab'al liutillah sama apa? Liutillah, bifathil apa? Ya, liutillah, watamiyah landumai, ya liutillah ansabili sangin jalan awal dini Islam, tegesi aku Islam. Kul ngucapa sirah Muhammad, tamat tak gawe seneng-seneng sirah di kufrika, kelam kufur sirah, kalilan yang masa sing sidik, ya tak ajalika, tegesi sisa ajal. Maksudnya, wes, nak kelakuan nemono silahkan seneng sesaat. Masalahnya seneng sesaat itu kadar ajal kamu di dunia karena umur di dunia apapun panjangnya oleh Allah disebut apa qalilan inna kata temni sira min ashabinar saking wong-wong sing penduduk neraka. Lan nek bener Imam Suyuti meskipun insan itu maknanya manusia, berarti manusia memasukkan orang mukmin, tapi Imam Suyuti menafsirkan insan di sini adalah orang kafir karena yang punya perilaku melupakan Allah itu hanya orang kafir. Nanti kejogeman lali Allah. Engko ben koyo wong kafir, kejogeman lali Allah. Mari perilaku itu seperti orang apa? Kafir. Aman ana ta te wong kita fi filmen aman. Jadi ana sing maca aman, ana sing maca apa? Aman. Gua kang teman iku konitun iku sing jumeneng, manane sungkeman. Kok imun tegese sungkeman utawa bersikap aktif di wadho ifitoati lawan rutinitas Tuhan. Oleh nglakoni taat ana alaili ing tengah malam, saati tegese tengah-tengah malam, sajidan hale wong sing sujud. Waqo iman lan hari wong sing jumeneng fi sholat tinggal sholat. Yaqdar wedi sapa man ala akhirat ing akhirat. Ya khofu te wedi sapa man ada bae sisane akhirat. Selain wedi wayar julan arep-arep sapa man rahmat rabbi ing rahmati pangerane man jannah rabbi ing swargane pangerane man. Iku kaman kaya dene wong wa kang teman kok asin wong sing duraka bil kufri lan kekafiran akhiri udayane kafir. Orang yang bermalam-malam dia sujud sama Allah. Dia takut akhirat, dia berharap rahmatnya Allah. Mbok padakno wong sing happy-happy ambek kekafiran atau ambek maksiat. Tentu itu tidak sama. Orang yang menikmati sujud masa mbok padakno ambek sing menikmati dugem. Tentu beda. Karena kalau suwun ibadah itu harus senang. Karena di luaran sana banyak yang senang bil maksiat. Kita harus ibadah yang senang, harus nyaman. Harus wayar jiwa rahmat Rabbi. Tapi qiraatin siji qiraah aman. Fa'am qatiman di makna bal wal hamzati lan di makna aman. Kul ngucap sira Muhammad hal yastawi ana ta padha sapa alladzina wong akeh ya lamun kang ngerti sapa alladzina wa alladzina la ya lamun kang ora ngerti sapa alladzina ila yastawi. Wong sing ngerti eksistensine Allah tentu milih hubungane mbek Allah iku salat berharap. Lah wong kok nikmati maksiat, nikmati kekafiran berarti ora kenal Allah. Mosok wong sing ngerti kok padha ana sing ora ngerti. Artinya perilaku maksiat yang kamu nikmati itu bukti kamu itu orang jahil, orang yang enggak ngerti. Tapi nak kowe seneng Allah, seneng zat sing paling berpengaruh ning dunya iki, berarti kowe wong ngerti zat sing penting. Tapi kena ora eling Allah, berarti ora eling zat sing penting. Itu namanya kebodohan. Kamalas tapi kaya lera padha sapa alim sing alim wal jahil lan sing bodoh. Mulane iki baru kaya ngaji tambah seneng apa Subhanahu wa taala. Sebab seneng sak seneng-seneng. Sehingga kaya nang swarga iku yo ngakoni salat. Meskipun pisan tok lah wis kanggo kowe pisan wis penting ketok duwe etika napa jadi mesti swarga sing gadah puji digoleki lho cukup langsung mlebu kamar anakmu dhewe ora di akhlak
Inna ma yatadzakaru mestine eling ayata itu tegese nampa pitutur sapa ulul albab sapa wong sing duweni akal ya ashabul ukul tegese pira-pira sing duweni akal iki dadi subhanallah wa bihamdihi adada wa nafsi wa zinata arshi wa kalimat subhanallah wa bihamdihi adada wa nafsi wa zinata arshi wa kalimat subhanallah wa bihamdihi adada wa subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimat subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimat subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimat subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi